Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni, pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 6 Maʻasi 2017. Talitali fiefia koe he huafa ʻikonā, huafa lelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē meʻa kotoa pea mei ʻapi na, pe ha feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai ki heʻetau Kalofiama angamaheni ko ia he pongipongi kotoa pē. ʻOku ou talitali fiefia ʻi he huafa ʻikonā, huafa lelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e lotu ia, fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe, pe ha feituʻu ke ʻamanaki ke fononga atu ki ai he ʻaho ni. Fakatauange mo e ʻEiki ke maʻu ha ʻaho lelei pea mo e ʻEiki. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo pē foki ia pea mei he taha ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ko e Kosipeli ko ia ʻo e uike ni. Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione pea ko e 3 ko ia e vahe, pea veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 18, ko ia ʻoku fai mei ai ʻetau polokalama Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Sione vahe 3, veesi ʻuluaki ki hono 18 ko ia ʻo e veesi. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ʻo e ʻaho ni, ʻoku pehē ni hono fakalea: Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Ko e ʻosi meaʻi pē ʻa Sione pea ko e vahe ko ia ʻa hono 3, ko e talanoa ki he talanoa ʻa Sīsū pea mo e tangata ko Nikotīmasi. Ko Nikotīmasi ko e Fālesi. Nikotīmasi ko e tangata lahi ʻaupito ia ʻi he kau Siu, kau he kau Sanitalimi, ʻi he lotu faka-Siu. Tangata māʻolunga, tangata ʻiloa, tangata poto. Ko e tangata naʻe tokaʻi pe fakaʻapaʻapaʻi he sōsaieti ko ia ʻa e kau Siu. Fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Sione pea ko e vahe ko hono 3, naʻe haʻu poʻuli kia Sīsū, ko ʻene haʻu pē ke fie talanoa, ko ʻene fie fehuʻi, ko ʻene fie fakaʻekeʻeke ʻa e meʻa. Pea ko e ʻosi meaʻi pē kapau te ke lau ʻa Sione pea ko e vahe 3 veesi ʻuluaki ki he 18, ko e tōpiki pe ko e kaveinga ko ia naʻa na pōtalanoa ki ai, ko e meʻa naʻe fie haʻu ke ne fie ʻilo kia Sīsū, ʻoku felāveʻi ia pea mo e fanauʻi foʻou. Kae kehe ʻoku tau fakatokangaʻi e moʻui ʻa e tangata ko eni, naʻa ne haʻu kia Sīsū ʻi he poʻuli. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻuhinga ki heʻene haʻu ko ia he poʻuli, ko ʻene mā, ko ʻene ilifia, koeʻuhi ko e kakai Siu. Ka naʻe haʻu kia Sīsū ʻi he poʻuli, pea mo e fehuʻi, ko ʻene fie talanoa, ko ʻene fie ʻilo ki he meʻa. Ko hono fakalea ko e taha naʻe ʻi ai hono palopalema. Pea naʻa ne haʻu kia Sīsū. Pea ko e foʻi moʻoni e kāinga, ko Sīsū e tali ki he ngaahi palopalema kotoa pē. Ko Sīsū e tali ki he ngaahi fehuʻi ʻoku ʻikai ke lava tali. Ko Sīsū e tali ki he ngaahi faingataʻaʻia kotoa pē. Haʻu kia Sīsū ʻi he poʻuli. Manatuʻi ko Sīsū ko e maama ia. Sione vahe 8 veesi hono 12, talamai ʻe Sīsū, ko au ko e maama ʻo māmani. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki, haʻu ʻi he poʻuli. Ko e taipe moʻoni ʻa e haʻu ʻa e tangata ki he ʻOtua. Ko e taipe moʻoni hoʻo haʻu kia Sīsū, ʻe ʻalu kia Sīsū. Naʻa tau haʻu kia Sīsū ʻi he poʻuli, he naʻa tau nofo ʻi he poʻuli ʻi he vanu ʻo e angahala. Ka ko e mālie, ko e haʻu ʻa e poʻuli ki he maama. He ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poʻuli ai. Ko Sīsū Kalaisi ko e maama moʻoni ia, ko e maama moʻoni ia, ko e maama ia ʻo māmani. Haʻu ʻa Nikotīmasi ʻi he poʻuli, haʻu ki he maama. Haʻu koe kia Sīsū ʻi he poʻuli. Haʻu, ʻalu atu mo au kia Sīsū ʻi he poʻuli. Naʻa tau haʻu mei he fakapoʻuli. Kae fakafetaʻi kuo tau maamangia ʻia Sīsū Kalaisi e kāinga. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haʻu ʻa Nikotīmasi pea mo ʻene fiemaʻu. Haʻu ʻa Nikotīmasi mo e fehuʻi naʻe ʻikai ke lava tali. Fakafetaʻi ko Sīsū ʻa e tali. Ko e hā e fehuʻi ʻoku ʻikai ke lava tali? Ko e hā e meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai? Tonu, tonu e haʻu ʻa Nikotīmasi. Haʻu ki he tangata totonu. Haʻu ki he tokotaha totonu, ko Sīsū Kalaisi ʻa e tali ki he fehuʻi ʻoku ʻi ho ʻatamai mo ho loto. ʻA e fehuʻi ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo tali, ko Sīsū Kalaisi ʻa e tali ko ia ki he moʻui. Ko e kaveinga naʻa na pōpōtalanoa ai pea mo Sīsū, ko e kaveinga ʻiloa, pea ko e kaveinga moʻoni, ko e kaveinga ʻo e fanauʻi foʻou. E kāinga, kuo ʻosi taimi ke talatalanoa hoʻo moʻui ʻi he kaveinga ko eni ko e fanauʻi foʻou. Kuo ʻosi taimi ke talatalanoa ʻa e fāmili he kaveinga, ko e kaveinga lelei eni, ko e hā koā e fanauʻi foʻou? Kuo ʻosi fanauʻi foʻou nai pe ʻikai? Ko e born again eni, ko e foʻi lea eni ʻoku tau ngāueʻaki ko e born again, ko e fanauʻi foʻou. E kāinga, kuo ʻosi taimi ke malangaʻi eni ʻi he siasi, ha e siasi ʻoku ke kau ki ai, ʻoku totonu ke malangaʻi eni ʻa e lea fanauʻi foʻou. Ko e meʻapango ʻoku tokolahi e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he fanauʻi foʻou. Meʻapango ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke malangaʻi e fanauʻi foʻou ia. Meʻapango ʻoku lahi e ngaahi taimi ʻoku tau talanoa kitautolu he ngaahi tōpiki kehe. Ka ʻoku ʻikai ke tau talanoa ʻi he tōpiki moʻoni, Ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū mo Nikotīmasi, ko e fanauʻi foʻou. ʻE kāinga Kalisitiane, ko e lea ʻoku ngāueʻaki heni kuo pau ke fanauʻi foʻou. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ko ē ʻia Sione pea ko e vahe ko hono 3, pea ko e veesi ko hono 3. Talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Ko e foʻi lea ko ia kuo pau, ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke ke toe fai haʻo loto, ʻikai ke toe fai haʻo fili ʻaʻau. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou ʻe Nikotīmasi, kae toki lava ke ke hā, ke ke toki mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kae toki lava ke ke hū ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e fanauʻi foʻou, ʻoku ʻikai ko ha meʻa te te loto ki ai, pe te te fili ki ai. ʻO tatau ai pē pe ʻoku ke tui ki ai, pe ʻoku ke tui ki ai pea mo e siasi ʻoku ke ʻi ai. Tatau ai pē pe ʻoku ke loto ki ai pe ʻikai. ʻOku ʻikai ke toe fai haʻo fili, there's no option. Ke pehē ke ke fili, ʻo meʻa ko au ia ʻoku ke loto, ʻikai, ʻikai, ʻikai. Ko e pau ia ke ke fanauʻi foʻou. Ko e lea fanauʻi foʻou, ko e born again. Ko hono ʻuhinga ko e, ʻoku fiemaʻu ke toe fanauʻi, ke reborn koe. Ko e hā hono ʻuhinga, ko hono ʻuhinga ē. He naʻe ʻosi fanauʻi koe ia kimuʻa, naʻe fanauʻi koe ia pea mei he manava ko ia ho faʻē. Ko e foʻi fanauʻi ko ē ʻa koe pea mei he manava ho faʻē, ʻo ko e fanauʻi mai ia koe ki he māmani ko eni ʻi he angahala. Saame 51 pea ko e veesi hono 5 ʻoku pehē ʻe Tēvita, naʻe tuʻituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e angahala, ʻio naʻe fanauʻi au ko e angakovi. Talamai ʻe Tēvita, naʻa ku haʻu au mei he manava ʻeku faʻē kuo ʻosi hā, angahala. Koeʻuhi pē ko e angahala ko ia naʻe fai ko ia ʻe he ʻuluaki ongo mātuʻa, ko e lēsoni ʻo e uike ko ia kuo ʻosi. Koeʻuhi ko ʻena talangataʻa, koeʻuhi ko ʻena tō ʻi he ngoueʻanga, naʻe afuhia leva ai ʻa e natula pe ko e nature of sin ʻi he moʻui ko ia ʻa e tangata. Fanauʻi mai e kiʻi pēpē kotoa pē ki he māmani, ʻo fanauʻi mai ia pea mo e faʻahinga natula ʻo e angahala pe ko e nature of sin. ʻUluaki fanauʻi ko e fanauʻi mai mei he manava ko ia ho faʻē. ʻO fanauʻi mai koe pea mo au ʻi he hā, ʻi he angahala. Kae kehe, ko hono ʻuhinga ia ʻoku toe fiemaʻu ai koe ke toe fanauʻi, reborn. Ko e born again, ko e toe fanauʻi koe. He ʻoku ʻikai ke feʻunga e fanauʻi ʻuluaki mei he manava ho faʻē. Ko e fanauʻi ia ki he angahala. ʻOku fiemaʻu leva e tokotaha kotoa ke toe fanauʻi. ʻOu, haleluia. ʻUhinga e talanoa ko ē ʻa Sīsū ʻi heni, kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi hoʻo lau e ngaahi veesi, veesi ʻuluaki ʻalu hifo ai ki he veesi ko ē hono ono. ʻA e talanoa ko ē ʻa Sīsū, ko ia ʻoku fanauʻi ʻi he kakano, ko e kakano ia. Ko ia ʻoku fanauʻi ʻi he laumālie, ko e laumālie. Talanoa ʻa Sīsū ki he ongo foʻi fanauʻi ʻe ua. ʻOu, haleluia. Ko e fanauʻi ʻuluaki, ko e fanauʻi mai mei he manava ho faʻē, ʻoku ʻikai ke feʻunga, ko e fanauʻi ia ki he angahala. Ko e meʻa ko hono hoko ʻoku fiemaʻu ke toe fanauʻi foʻou koe. Toe fanauʻi, toe reborn hoʻo moʻui. Ko e fanauʻi ia ʻi he laumālie, ko e meʻa ʻoku ui ko e fanauʻi foʻou ia ʻe kāinga Kalisitiane. ʻOu, haleluia. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻalu ki he moʻui taʻengata, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻalu ki hēvani, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou, kuo pau, it must be. ʻOku ʻikai ke toe fili ia ki ai ʻe kāinga, ko e pau ia ke ke fanauʻi foʻou. Toe fanauʻi koe. Haleluia. Toe fanauʻi koe ki he ʻOtua. Toe fanauʻi koe ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange ko e moʻui faka-Kalisitiane ko e fanauʻi. ʻOu, haleluia. ʻOku ʻikai ko ha ohi. ʻOku ʻikai ko ha liliu, ʻikai, ko e fanauʻi, kuo pau ke born, kuo pau ke fanauʻi koe ʻe kāinga. Hangē tofu pē ko hono fanauʻi koe mei he manava ko ē ho faʻē, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻaho naʻe fanauʻi ai koe, ʻa ia ko e date of birth. ʻAho naʻe fanauʻi ai koe, ko e kamata ia ʻi he moʻui ʻi māmani. ʻOku tatau tofu pē mo e moʻui ko ia ki he ʻOtua ʻe kāinga Kalisitiane. Ko e fanauʻi, ko e kamataʻanga ia. ʻOku toki kamata koe ʻi he ʻaho hoʻo fanauʻi ko ia ki he moʻui fakaʻotua. Fanauʻi koe ki he puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua, ʻoku toki tala ia e date of birth. Ko e kamataʻanga ia hoʻo moʻui ʻe kāinga Kalisitiane. Kuo pau ke fanauʻi koe ia ki he fāmili ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOu, haleluia. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kapau ʻoku ke fie mamata ai, kapau ʻoku ke fie hū ki ai, kuo pau ke fanauʻi koe ʻe kāinga. Ko e fanauʻi ko e meʻa foʻou ʻe kāinga Kalisitiane. Fanauʻi koe. Naʻe ʻi ai ho ʻatamai motuʻa, ka kuo fanauʻi koe ki he moʻui fakaʻotua. Fanauʻi koe ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻAtamai foʻou, ko e loto foʻou, ko e moʻui foʻou ʻe kāinga. ʻOku ʻikai ko e tangata motuʻa, ʻoku ʻikai ko e Sione motuʻa, ʻoku ʻikai ko e Tēvita motuʻa, ʻoku ʻikai ko e ʻAna, ko e Susana motuʻa, ko e Mele motuʻa, ʻikai. Kuo ʻosi fanauʻi koe ki he meʻa foʻou. Haleluia. Fanauʻi koe ki he puleʻanga foʻou. Fanauʻi koe ki he fāmili foʻou. Pea fanauʻi koe ia ʻe kāinga ki he faʻahinga moʻui ʻoku kehe ia pea mo e moʻui motuʻa ʻe kāinga Kalisitiane. Naʻa ke ʻi he manava hoʻo faʻē he māhina ʻe hiva, pea ke faingataʻaʻia, pōpula, haʻisia. Ko e taimi ko ē naʻe fanauʻi mai koe ki tuʻa, ko e fanauʻi mai koe mei he fakapoʻuli, ʻi loto ko e fakapoʻuli, fanauʻi mai koe ki he maama. Fanauʻi koe mei he pōpula, ʻi loto ko e haʻisia mo e pōpula. Fanauʻi mai koe ki he maama ʻo e tauʻatāina. ʻE kāinga, ʻoku pehē tofu pē ʻetau haʻu Ke fanauʻi foʻou ʻetau ngaahi moʻui ʻe kaungā Kalisitiane. Naʻa tau ʻi he fakapoʻuli ʻo e angahala pea fanauʻi mautolu ki he maama. Naʻa tau ʻi he pōpula ʻo e angahala kae fanauʻi mautolu ki he feituʻu ʻo e tauʻatāina. Kuo pau ke fanauʻi kitautolu ʻe kaungā Kalisitiane ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou. Ko Nikotīmasi ko e siana lahi, siana ʻiloa, lakanga māʻolunga. Kae talaange ʻe Sīsū, fakamolemole, ʻoku ʻikai ke u tokanga au pe ko e hā ho lakanga mo e tuʻunga lāngilangi, tokaʻi koe he sōsaieti. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha shortcut, ʻikai ke toe ʻi ai ha hala tuʻusi ki hēvani, kuo pau ke ke haʻu he founga. Sione 14 pea veesi hono 6, talamai ʻe Sīsū, ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha ki he Tamai kuo pau ke ke fou ange ʻiate au. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e hala ʻe kāinga. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha fuʻu lakanga, tangata ʻiloa, tangata tokaʻi, fefine māʻolunga koe, ʻoku ʻi ai ho lakanga māʻolunga he siasi, fonua mo e fāmili. Tuku ke u tala atu kiate koe ʻi he ʻaho ni, tatau pē mo e tala ʻe Sīsū ki he tangata ko eni kia Nikotīmasi, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Fakamolemole atu, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga māʻolunga ʻoku ke ʻi ai, tatau ai pē pe ko e hā e poto, ko e hā e lakanga ʻoku ke ʻi ai, Fālesi, Sanetalimi, poto ʻiloa ʻi he sōsaieti kau Siu, fakamolemole kau tala atu kiate koe, kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou. Pea tuku ke u tala atu kiate koe he Kalofiama ʻo e ʻaho ni, kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke ke fili ki ai. Ko e pau ke ke tukulolo pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo ho Fakamoʻui. ʻE kāinga, ko e fanauʻi he kakano, ko e kakano ia. Ko ia ʻoku fanauʻi he Laumālie, ko e laumālie. ʻOku fiemaʻu ke fanauʻi kitautolu ʻi he Laumālie. Fanauʻi kitautolu ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua ʻe kaungā Kalisitiane. Naʻa ke haʻu mei manava ho faʻē, ko e fanauʻi ia ʻi he kakano. ʻOku ke fiemaʻu koe ke toe reborn. Ko e hā hono ʻuhinga? Toe born again. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke feʻunga e fanauʻi ʻuluaki. ʻOi, haleluia. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e tangata tokotaha naʻa ne pehē, kapau ʻe fanauʻi tuʻo ua koe te ke mate tuʻo taha, pea kapau te ke fanauʻi tuʻo taha te ke mate tuʻo ua. ʻOku ʻuhinga ki he moʻoni ko eni, kapau naʻe fanauʻi tuʻo ua koe, fanauʻi koe mei manava ho faʻē pea toe fanauʻi foʻou koe, te ke mate tā tuʻo taha. Ko e foʻi mate pē ko ē, mate ʻa e sino. Pea ke toe tuʻu leva ki he moʻui taʻengata. Pea kapau ko koe naʻe foʻi fanauʻi tuʻo taha pē, haʻu pē koe mei manava ho faʻē, te ke mate tuʻo ua. Ke ke ngata pē mate koe ho sino, ʻalu ki faʻitoka. Pea te ke toe tuʻu hake ʻo fakamaauʻi taʻengata, te ke ʻalu leva ki he mate taʻengata. Fanauʻi tuʻo taha, mate tuʻo ua, fanauʻi tuʻo ua, mate tuʻo taha. Ko e fili ʻoku ʻaʻau ia ʻi he ʻaho ni. Ko u kuki atu pē ʻo tuku atu ʻi muʻa ʻiate koe ke ke fili. ʻOku ke fiemaʻu ke ke fanauʻi tuʻo taha pē, fanauʻi mei manava ho faʻē, kapau ko ia, teuteu ki he mate tuʻo ua, mate ʻuluaki fakasino, pea toe mate taʻengata ʻi he anoafi ʻo heli. Ka kapau ʻoku ke loto ke ke fanauʻi tuʻo ua, fanauʻi mai mei manava ho faʻē, pea toe fanauʻi foʻou, born again, ko e again ko e toe reborn. Naʻe ʻosi fanauʻi koe ka ʻoku ʻikai ke feʻunga ko e fanauʻi ia ki he angahala. ʻOku fiemaʻu ke toe born koe, toe fanauʻi koe ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e fanauʻi foʻou ia, kapau ʻoku ua ho fanauʻi. ʻOi, haleluia. Ko e date of birth ʻoku ua. Ko e date of birth ʻuluaki, ko hono fanauʻi koe ʻi he sino. Ko e date of birth hono ua, ko e fanauʻi foʻou ia. Ko e ʻaho naʻa ke tali ai ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo Fakamoʻui. Ko e ʻaho fakakoloa ʻoku talamai he punake, ko e siʻi ʻaho ia, ko e siʻi ʻaho ia, heʻikai ngalo. ʻAho hoku fakatauange, hoku veteange, ʻaho hoku fakatauʻatāina. Ko e ʻaho mahuʻinga ia ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ua ʻa e date of birth ʻa e tokotaha Kalisitiane. Tala ki he kakai ho date of birth. ʻUluaki, ʻaho naʻe fanauʻi mai koe he māmani ko eni, mo e ʻaho ho fanauʻi foʻou ʻe kaungā Kalisitiane. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Fakamolemole atu, kuo pau. It must be. Ko e lea must, ko ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e pau. ʻIkai ke toe fai ha fili ia ki ai. Pe te ke loto ki ai, pe te ke saiʻia ai, pe ʻoku tui ki ai homou siasi, pe ʻikai, ʻikai. Ko e Tohi Tapu, Sione 3 veesi hono 3, Nikotīmasi, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Pea kapau ko e meʻa ko ē ʻoku pau, ko e pau ia kiate koe, ko e pau ia kiate au. Tukulolo ho moʻui pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo Fakamoʻui. Tukuange Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne toe fanauʻi koe. ʻOi, haleluia. Toe fanauʻi foʻou ho moʻui, toe kamata foʻou pea mo e ʻOtua. ʻOku toki kamata e tangata he ʻaho hono fanauʻi. Ko e hā e ʻaho ko ē naʻe fanauʻi mai koe ki he māmani ko eni, ko e ʻaho pē naʻa ke kamata ai ʻo fai mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ke kamata koe, kapau naʻe fanauʻi koe ʻi Mē, naʻe ʻikai ke ke kamata koe ʻi ʻEpeleli, pe ko Maʻasi e taʻu ko ē. ʻIkai, naʻa ke toki kamata pē he ʻaho ko ia ʻi Mē. ʻOi, haleluia. Ko e fanauʻi ʻoku toki kamata e tangata. Ko e fanauʻi foʻou, ko e toki kick off ia ho hisitōlia he moʻui. ʻOi, haleluia. ʻOku ʻikai ke ke fanauʻi koe ʻi Mē kae he toki ʻasi mai ho ngaahi ngāue ʻaʻau ia ʻi ʻEpeleli, ngaahi māhina ko ē kimuʻa. No, no. Ko e taʻu ko ia, ʻoku toki kamata e tangata he ʻaho hono fanauʻi, ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke tōmui ke tau kamata he māhina ko Maʻasi, ke ke kamata hono fanauʻi foʻou hoʻo moʻui. ʻOi, haleluia. Tukulolo pea ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki pea mo Fakamoʻui. Ko Sīsū e tali kiate koe. Haʻu he poʻuli, ka ne fakamaama koe. Ko e hā e fehuʻi, ko e hā ʻa e faʻahinga faingataʻaʻia ʻoku ke ʻi ai, haʻu kia Sīsū, he ko Sīsū ʻa e tali ia ki hoʻo moʻui. Te tau toe foki mai ʻapongipongi, ʻo toe talanoa pē he kosipeli tatau ʻa e talanoa ʻa Sīsū mo e tangata ʻiloa ko Nikotīmasi, ʻi he kaveinga e fanauʻi foʻou. Kuo taimi ke ke fakakaukau ke fanauʻi foʻou. Talanoa ki ai e siasi, talanoa ki ai e moʻui. Ko e pau ke ke fanauʻi foʻou. ʻOku ʻikai ke ke fili ki ai. Ka ko e pau ia ke ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. ʻE Tamai, ko e lotu ia, tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē ʻaho ni. Pea tuku ke mau haʻu tukulolo kotoa, pea tuku ʻa e ʻAfiona ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Fanauʻi foʻou kimautolu, ʻOtua Māfimafi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.